Etia banabole thaka tu etu ase de. Moi battery para check kurina dikhabo, speed tu kina ase, apni khan bi sai sabi de. Hello family members, apni khan sob bhal ase koina hope kuri ase. Aji toh ene mistri la kam nahoi hoile bi, ki kobo, gari la automatic fan thake na, etu wala toh bia wala, bia ase de, toh moi etu khuli dise toh, etu wala toh banai kena battery para kina use kuribo na, etu wala process kina banai etu dikhai dibo. Apni khan ke hodai koa nishina video tu skip nakurina sai thakibi. Apni khan bi ena hoishe koile purana purana la saman tu naphilai na apni khan renovate kurina cholabo pare de ghor te. Toh ami aji banabole thaka tu Bolero la automatic fan, etu wala bia hoishe, toh moi etu khuli na ghor te use kuribole etu banabo. Etia banabole thaka tu etu ase de, etu tu bia ase, toh moi etu check kuribo. Etu tu battery charger ase de, 6 voltage, aro niche phale hoishe koile 12 voltage. Etu hoishe koile fan etu karne tu 12 voltage te rakhibo de. Ena kurina kuribo. Ena hoishe, ena kurina etu bhal ase na bia ase etu check kuribo age. Aro bia thakile tu etu motor tu khulina sapa kuri dibo de. Etu wala tu electric te fit kuribo de. Fit kurile bi etu current ami khan opor te shock nakhabo de etu wala tu na. Toh moi light on kuri dibo, etu piche te yate fit kuri dibo de. Sabi, etu on hoi jaise de. Toh etia check kuribo, bhal ase na bia ase tate jani jabo de. Light tu on kuri dise de. Etu wala tu 12, koa nishina 12 voltage te rakhibo. Etu hoishe koile etu fan chulibo paribo de. 6 voltage te hoile etu nakhuribo. Toh moi 12 voltage te rakhi dise, etia check kuribo de. Etu wala tu black te jabo de. Chutu wala na, toh sabi. Etu bia howa para aha nai de. Etia sabi, spark ulai ase de. Etu tu, etu bhal howa para yate tu current di ase. Hoile bi yate bhitor te current najai de. Toh etia moi etu ki bia ase khuli na dikhabo de. Etia tu age etu lock ulai dibo de. Lock tu ulai dise de, aro piche phale etu nut thakibo de. Etu la nut na, etu khula piche de motor tu out kuri dibo de. Etu wala tu dhila kuri dise, etia etu side bi lock ulai dise na, toh etu wala tu aste na kurina mari na ulai dibo. Khuli dise de. Etia tu khula piche de aro etu dhila kuri dise, etu tu sob out kuri dibo de. Etu wala khulibo, etu bearing khan jam thaka para etu nakhule de, toh moi khuli na bearing khan olop sapha kuri dibo de. Ena kurina marishe koile khula time te tu bishi aram para khulibo de. Etu tu direct khulishe koile tu pura matha slip kurishe koile khulibole dikdar hobo. Etu la armature pua jaga, etu la halka para sapha kuri dibo aro sabi. Bearing bi eman jam hoi jaise de, bearing jam howa para khulibo napare de etu la na. Ami khan bia hoishe koile philai de na. Toh naphilai na banabole jana manu nimite toh bishi safe ase. Etu wala toh magnet ase de, etu para khule na. Toh sabi, etu wala toh giri jaise de. Etia etu wala toh moi Fevikwik loi na paste kuri dibo de etu wala na. Etu wala toh koa nishina magnet toh crack hoishe de, toh moi etia etu wala toh Fevikwik etu lagai na chapai dibo de. Etu olop sukibole dibo. Etu time te ami carbon tu khai na ase de, toh etu carbon tu paper para olop sida banai dibo de. Sabi na sapa hoi jaise de, etia toh etu bearing tu olop jam ase de, toh etu wala tu notun lagabole tu nai, toh etu wala tu olop tel lagai na free kuri dibo de etu wala na. Etu diesel ase de. Sabi free hoi jaise, dikhi ase na. Bhitor te armature khila la etu sob tas tas hoi jaise, etu khan bi olop sapha kuri dibo na. Age te nakhura etu tu, etu bearing jam aro armature letera thaka para khura nai de. Etia tu etu khan sob thik kurina lagai dise koile etu khan sob khuli jabo de. Etu na armature khotom howa para, armature tu khotom howa nohoi na, etu la armature te letera thaka para age te current thik pass nakuri de. To etia tu etu armature lagai dise koile khotom. Dise de. Etia tu moi etu armature la clip tu olop tera kurise, etu khan tu sob ulai na rakhi dibo na, ena sida. Age te Fevikwik lagai dise de, crack wala na, to etu wala bi thik hoi jaise de. Etia tu halka para etu khan sapha kuri dibo, etu sapha kurina lagabo. Etu khan main problem bishi bia howa la tu alag eku para nathake de. Armature khabo, carbon khotom hobo, etu hoise koile nakhuribo de. Sabi toh kiman hard ase magnet tu. Sabi hena bohi jaise de. Etia tu etu lagai na test kuribo de. Moi hat te purana battery bishi ase, toh moi mistri kam kura time te na, paper mare toh na, sand paper, etu time te hawa ekta side te marise koile, letera khan toh sob ekta side te jabo toh na. Etu para alag manu nimite toh etu eman important nohoile bi moikhan mistri khan, mistri manu nimite toh bishi important ase etu wala na. Etu fit kuri dise koile, paper mara time te bi hawa la direction te tai la stand banai na rakhi dise koile khotom. Age te toh 6 voltage te lagai le nai de, toh etia toh olop sapha kurise toh 6 voltage te ahibo na nahibo sabo de. Sabi, 6 voltage te lagaise toh vibrate toh ahi ase de, hoile bi khuribo napare. Etia ami 12 voltage te dibo de. Sabi toh complete hoise de etu la na. Etia ami pura fitting kura piche de, matlab etu 12 voltage la battery charger ase de, hoile bi yate toh current 12 voltage pura nadi de, ekta hisab para battery charger howa para na limit ekta di de. Toh moi direct battery para ekbar cholai sabo, etu la speed tu kina ase na etu sabo. Toh moi etia etu khan fit kuri dibo de. Cholai dise de. Etia toh etu la olop sukia piche de kapra para muchai na fitting kuri dibo de. Etu wala tu tight hoi jaise de, etia tu etu fan tu lagai dibo de. Etia tu fitting kura bi complete hoise, etia tu etu fan bi lagai dise, etia tu test kuri sabo. So, etu table fan nishina ase de. Sabi, fitting hoise, cholai na bi dekhaise na, toh etu ekta bhal tu ki ase koile, light nathakile bi battery para na gorom time te cholabo pare de etu la na. Khali light jaise koile etu electric la fan khan tu stop hobo de. Hoile bi etu battery charger ase, battery continue charge thakibo. Toh ena hoise koile sabi battery para aram para cholabo pare. Ena hoise koile light jaile bi etu khan cholabo pare. Etu tu age te tu moi battery charger para dekhaise de, koa nishina 12 voltage hoile bi current tu ekdam speed para nadibo de, limit ekta para tai charge diye. Toh etia tu battery para ami test kuribole ase de. Sabi ami solar plate lagai dise de. Solar plate laga controller ase, toh battery etu bi overcharge bi nadibo. Yate first solar para yate connection hobo, etu piche te battery te ahibo. Ena hoi jaise toh etu bi ekta limit te thake. Toh ami yate para bi connection nakuribo, ami direct battery para etu wala cholai na dikhai dibo de ekbar. Kurina dikhabo, speed tu kina ase apni khan bi sai sabi de. Sabi, sabi kiman speed ase dikhise na? Philabole kam nai, chapara khan bi. Sabi, etu wala tu biya ase koina phelaise de, hoile bi ami loi jai na ami banabo koina moi ani na banai ase. To banaise, etia tu khuri ase, table fan nishina, hawa eman bhal di ase de. Apni khan bi biya thakise koile, philabole, jolabole nohoi na, para la saman tu ami nishina ena banaise koile bishi bhal hobo de. Aro apni khan kiman jon pra ami la video first pra last tak sai dise, khushi paise, aro moi ke nachari na aji tak ena support kuri thaka tu bishi khushi paise de koina apni khan sob ke janai di ase. Moi la video sa manu apni khan sob ke Isor pra bless kuri dibi.